Ladit Rwot, aneno i vidio acel mo ma okato i yamo, Rwot ma kitye ka lwongo ni Rwot me paro bongo, en okok i kom ladit Chief Justice ma en bene kakane tye i te ker-ri ma kaka otongo. Pe waneno ni in aye lagam lok ka en nyo in aye dong iromo gamo lok eni loyo. Ento lapeny tye ni ngecci tye i lok eno ni ada ni ladit Chief Justice Owiny Dollo aye tye ka pushing Rwot opire Santo me kwanyo acana? Oo, amito apwo lapeny ma ka megi, lagam atye kit man. Ayelayela ma obedo i ker kwaro pe ocakke tin, ocakke wa i kare pa Rwot Lugaigi, mwaka alip aryo ki aparadek. Ento inongo ki kero pa Acana, in ngat mo keken ma iyilo wii, Acana lwenyo i komi i rwom mo keken me dwoki piny. Tyen lokke nongo atye ka miyo lagam ni, olu rwodi ma dong kombeddi tye-ni, rwodi ma wanggi oyabo tye mapol. Wan wangeyo i kom rwodi ma tye i lobo Acholi ka eni-ni, polle gire ada gin pe odonyo i ot kwan. Weko ki ngec ma Acana tye kwede-ni, Acana tuko ki wi rwodi, coko wi rwodi, onyogi i te labole, diki coko ki kuca dok cwalogi i wi odur, keto i te kitandane. Man kit Acana tye ka tero kwede ki rwodi eno. Ento an atye i kin rwot ma pe aye Acana lak ki wiya kito. Akelo ka wacone ni, I ada, kom bal ma neno madongo ni kung eni-ni, calo langolkop dologi-ni, gin tye ka tino ticgi. Pe awinyo i kabedo mo ma dolo oloko lokke ni, 'Oo, ineno, kwa rwodi-ni obedo ni ka nga ka nga gin. Man gin ma dano tamo. Eh, dano tamo ni ca okene, uh, kit ma awinyo, an bene aneno vidio clip enoni, ka rwot enoni tye ki, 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 ki gin ma moko. Eh, Mokane ocung i kom ngo? Byeko abyeka onyo tye ki lokke mo ma omoko ni kacokke mo gwoke langol kopgi ki jo ma tye ka tute me neno ni kiroco paco pa Acholi-ni guloko kaka mo. Kela ka wacone ni nen ba tic ma langol kop dologi onongo tye ka tiyone-ni onongo myero meno obed tic pa wan rwodi. En eno roco paco. Ento kadi latin ka dong oneno paco dong tye ka balle ma kom ladit tye, latin bene olo tiyo tic mo. Pe dong kuro ladit pien wan macalo rwodi pud watye ka nywene. Ci kong dong acholi gubed dok i kur nywene pa rwodi-ni nakanaka nakanaka kadi ludito acholi ma bene gineno anyim tye. Ludito acholi gin tye ka tino ticgi. Ma wan macalo rwodi bene ma waneno ni paco myero kiribbe me rocone, watye ka jolo yub me pongo dwongo-ni me roco paco-ni ki cingwa pa. Wi bye mo peke iye. Wan macalo media i Acholi bene watye ka jolo Kikome. gure me pongo dwongo ki cing apar. Kikome, kikome. Oweko ka ngat a tye ki neno me dwoko dano cen, aa, koko ma wan rwodi mukene watye ka koko-ni, pingo ngat mo pe obin ka penyo ni, Kokowu-ni mono ada kede pe ada? Wan watye ki jami ducu piny. An macalo Rwot, mitina pe i tela, dok bene pe amito bedo lawi rwodi. Ento cwinya yom ni ka ce inen rwodi biribbe ki ada, ma cik nongo tye i lobo Acholi ma kadi ka ngat oa ki i lobo mene bino ka o i lobo Acholi woro Acholi, ma cik-ki bene weko Acholi kikome bene woro lawote, en aye kany aneno atye iye eno. Kadi an agak Rwot pa jo pa tongo ma Gin mo keken ma atimo pi Acholi peke. An dong acako cung pi Acholi con. Adyera atimo jami ducu. Dano mapol gwok giwinya i wi yamo, dano mapol ginena i media macalo kit man. Eh, man obedo tic me dyere. Ka onongo gwoki mitina tye mapat, onongo bene pe atimo eni, kono onongo atye atute mere yenyo telo aye nyo telo wibye-ni. Ento nena tye ni, Ma pire tek, lok ma kitye ka waco ni mano an awaco ni lok ma kitye ka byeko abyeka ni ok dul pa langol kop gi ka nga gini gin tye nge lok eno pe lok ada. Ento bene pire tek ki latin acholi mo keken me waco nene ni wan aneno ni ba rwodi tye kit man bal tye kit man omyero ki yubi en aye gin ma pire tek eno. Man en aye giolo gin ma atamo ni agam ki lapeny ma iwaco eno. Ma nyuto ni rwodi pe tye ki ngec I kom lok eno ni dolo tye iye. Wan rwodi wa pe ki ngec. Eno ni Rwot me paro obiko abika. Tye ka byeko abyeka. Aye lape.